Eine flotte Polka. Aber ich hab gesagt, wir brauchen ein bisschen Unterstützung. Alle müssen mitklatschen. Auch die Schiechen müssen mitklatschen, gell? Auf geht's, Bockhorst, die Reiteralm Polka! Die Reiteralm-Polka mit unserem Simon, und ihr werdet es nicht glauben, der Simon ist erst 10 Jahre